Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang malampe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ye, messuni asalina. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, salatan wa salaman ala habibinal Mustafa, sayyidil mursalina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawwala, amma ba'du. Hadirin wal hadirat, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang saya hormati dan yang saya muliakan, alena tomapparentata, dalam hal ini Bapak Camat Belawa. Yang saya hormati dan yang saya muliakan, Bapak Danramil yang juga hadir bersama-sama di tengah-tengah kita. Yang saya hormati dan yang saya muliakan, Ketua Gerakan Masjid Cantik Belawa. Namun ini penting saya sampaikan kepada Ketua, tadi sebelum saya sampai ke Masjid Besar Darussalam Belawa, saya singgah kencing di salah satu masjid di Belawa. Memang masjidnya cantik, naikia de'gaga pallaca'na WC-na. Tabe taparjangka dapa bersih WC-nya, Bapak Ibu. Macantik WC-na, iyamiro bawang nasessaku melo teme. De namanyameng pappaneddikku, Bapak Ibu, magi. Terpaksa yawaka tudang, makkatenningi siwali limakku. Iya. Na iyaro oroane narekko temewi, de namanyameng ko lepas tangangngi. Iya. Iya. Makanya yang penting, jangan hanya memikirkan kecantikan yang luar biasa, nekia ada hal-hal kecil yang sering kita lupa. Agero, pallaca'na WC. Kan masempo meje tu allina pallaca'e. Melo sika majjenne, de sinalari uwaina. Macantik nasemelo, tapi nasemelo pajala di namoe. Pak. Ye. Jadi ini hal kecil yang tentu perlu kita perhatikan bersama. Yang saya hormati dan yang saya muliakan, Ibu Ketua BKMT Kecamatan Belawa, serta hadirin wal hadirat, tokoh agama, tokoh masyarakat, yang tentu tidak bisa saya sebutkan satu persatu namanya, wabil khusus juga kepada Ketua Ikatan Dai Kecamatan Belawa yang memfasilitasi dakwah kita pada malam hari ini. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur atas kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba ello ullena samata natopada engka hadir ri laleng onrong napuriona. Salawat nennia passalama sukku lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kebetulan dalam hadis disampaikan, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya yaumal jumu'ati kanat lahu syafa'a yaumal qiyamah." Magi naseng Nabitta, nigi-nigi to massalawa ri iya ri Juma'e, esso togiga, wenni togiha, neke makkeda Nabitta, nigi-nigi to massalawa ri Juma'e, kanat lahu syafa'a yaumal qiyamah, maka nanti saya akan berikan syafaat di hari kemudian. Dan kebetulan malam ini, Bapak Ibu, Jumat. Iyaro idi assisellengenna wettue ri lalenna kalender Hijriah, iyanaritu mangaribie. Jadi, pammulang wettunna idi umma sellengnge iyanaritu mangaribie. Cappa wettunna idi umma sellengnge iyanaritu assarae. Ya. Maka mari sama-sama kita cari keberkahan ini. Mari sama-sama kita raih kesempatan untuk mendapatkan syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan sama-sama melantunkan salawat. Salatullah. Ala Rasulillah, salatullah. Habibillah. Sini teman-teman lebih kengke Masya Allah Ta'ala menyambung sedikit tadi sambutan Bapak Camat. Iyaro tomatoatta riolo, narekko engka anak lolona, yarega narekko engka aga-aga melo nalaui, nakabatulang mappanna tama koro kampungnge, biasanna mabbua tello. Mabbua tello akki saloe. Tapi makkokkongnge paherakka, de'na gaga to mabbua tello, mabbua barowo mani. Iyaro tomatoatta riolo tellomi nabua ko saloe, makkokkongnge roppo nabua to tauwe. Betul apa betul? Tetto kapa gaga ro wargana Kecamatan Belawa. Jadi itu sangat mengherankan, Bapak Ibu dirahmati Allah. Kalau tadi Bapak Camat mengatakan ada hadisnya, bahkan lebih kuat lagi engka ayatna. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Iyaro Puang Allah Ta'ala napoji tau tobae nennia to mapaccingnge. Jadi ko engka tau talliwe ronto'na, icaccak Puang Allah Ta'ala iyatu. Bahkan nigi-nigi tau talliwe ronto'na, de' namelo maddeppe tu malaika'e. Narekko engka tau bolana, de' nengka naserring-serringngi, masija buru. Magi? Namasija buru, tania malaika'e maddeppe, nekia setangnge maddeppe. Magi narekko engka tau majemma bolana, makunru dalle'na magi? Malaikat membawa rezeki, Bapak Ibu, de' namelo tama gitu bolae. Tidak mau masuk. Nasaba itu malaika'e napoji aga-aga mapaccingnge. Puang Allah Ta'ala napoji aga-aga mapaccingnge. Semua yang indah ini disenangi. Iyatu nampai biasa tu apparengngerangeng idi, memang narekko laoni mammajelis taklim, lokki mengkalinga ceramah, supaya sukkui appalangngi engke lolongeng, pastikan toi de' namasebbu kalepa. Tabe iya di, tabe. Apa engka tau tappana mi bawa naurusu nallupai marreksona. Golowi tappana niki masebbu kalepa'na. Ini hal yang sederhana. Namalemma makkokkongnge. Ariolo kayasa tawasa, makkokkongnge engka mopa yasa pake tawasa. Akko coki pake tawasa, ka malemma sempro-sempro. Ya, mega rupanna makkokkongnge. Maka sempurnalah ibadah yang kita kerjakan. Narekko mapaccingngi pakeangnge, mawangi toni watakkale. Apa iyatu tauwe narekko tamai mabbere jama ko masiji'e, na de'na mawangi, makerro tu, itu makruh hukumnya. Saya sering ulang-ulang ini, nasaba magi mega to tau de'na perhatikan iye seddi passaleng. Padahal ini sangat penting. Sederhana naki biasa nirallupai. Asli teman-teman lebih kengkere mesere Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, yettamani tahun 1447 Hijriah. Tadi MC mengingatkan, naparingerrangekki menjadi pribadi yang lebih baik. Muhasabah, introspeksi. Iyaro riasengnge muhasabah, Bapak Ibu, ada yang sifatnya tahunan, ada yang sifatnya bulanan, ada yang sifatnya harian. Termasuk iyaseng muhasabah akhir tahun. Pekko carana muhasabai watakkale, muhasabai aleta? Pakkutanana, itanai aleta. Maga mua pakkasiatta 1446 Hijriah? Mega muaga amala ijama tonriolo? Yang kedua, de' toga garo namega dosa ijama tonriolo? Itu penting. Tahunang ye. Ko meloki bicara uleng-uleng, tarekeni aleta. Maka maga muaro uleng Zulhajji pakkasiakku. Maga muaro pakkasiakku uleng Zulkaidah. Maga muaro pakkasiakku uleng Sawalengnge. Soro mita maga muaro pakkasiakku Ramalangnge. Dan seterusnya, itu namanya muhasabah akhir, muhasabah bulanan. Dan yang paling penting adalah introspeksi harian. Sebenarnya esso-esso itu kaminang makanja introspeksi diri. Yaregga hisaba aleta. Iyaro kaminang makanja esso-esso. Aja nitajengi tassitaungnge. Nasaba metta ladde ro narekko sitoppi nappa melo mi pikkiriki. Tapi yang paling bagus adalah esso-esso. Iya. Mulai matu kon meloki matinro, bermuhasabah. Pekko carana bermuhasabah? Tabayangkan ni aleta, mappammula moto'ta, mappammula moto'ta. Misalnya tette 4, motoka tette 4, oh iya ujamai. Alhamdulillah motoka tette 4, matteruka majjenne, massempajang tahajjuka, puraka massempajang tahajju, massikkirika gangkanna tama subuh. Alhamdulillah, mabbere jamaah subuhka. Puraka massempajang subuh, mabbaca Korakka lettu mompona wettu duhae, massempajang duha sika, nappa lesu bolaku. Loroi, massempajang berjamaahka. Asara, massempajang berjamaahka. Mangaribi, mabbere jamaahka. Isya, alhamdulillah, hadirka mabbere jamaah ku masjid besar, bahkan mengkalinga ceramah. Itu namanya bermuhasabah. Nappa ero ceddi taita. Decetta. Taita toi. Tette 4, de'to seddi gaga dosaku. Oh, tette 5, de'to magaga dosaku. Tette 6, de'to magaga dosaku. Loro de' gaga dosaku. Asara de' gaga dosaku. Mangaribi de'to gaga. Isya engka dosaku. Nasaba jokkaka mengkalinga ceramah ko masjid besar de Belawa. Kuita si anninna tauwe, de' namalempu cilla'na. Itu namanya bermuhasabah. Tabe taparjang kadampeng. Makkokkongnge narekko melo jama tauwe dosa, kadangkala de'to melo jama dosa, natirengngi tauwe dosa. Magi wakkada, kadangkala natiwirengngi tauwe dosa? Pak, iye, HP. Iye. Iyaro tomatoatta riolo narekko melo'i maggosip, Bapak Ibu, siruntu'pi. Makkokkongnge kadangkala maggosip melalui telepon. Iye. Kadangkala maggosippi, de'na mabbicara, neki indo limanna maggosip. Magi wakkada indo limanna maggosip? Ite fotone anu ko Facebook e. Iya, iya. Nakomentari si, mappakko maro pale'na. Itu namanya juga gosip online. Hati-hati. Termasuk tu madosa tauwe, muni de' natte'dilae, de' naleppakengngi timue, nekia iye indo limae kedo, mapau erekkada de' nasitinaja ikomentari Facebook na tauwe, itu juga bagian daripada gosip. Maccudi. Patabe taparjangka dampeng. Aja na takomentari aga-aga ini napentingnge. Kan sederhananya begini, Bapak Ibu. Sederhananya begini. Narekko engka postingan, narekko engka gambara labe, engka video labe, tacaccai, aja na takomentariwi. Palette bawanni. Palette bawanni, ibero bawang. Aja na takomentari, palette bawanni. Termasuk bapak-bapak e manonton ki TikTok, nangkero goyang-goyangnge. Iye, seksi-seksi e. Sambil astagfirullah, astagfirullah. Palette i. Aja ni tangngai, apa ku tangnga madosa tokki tu. Batasannya bagaimana? Hanya satu kali kedipan. Iye. Akko purani makkapajjang matae, nappa mila pe mamadosa ditu, nekke aja mo tafalalai. Artinya apa? Dalam agama disampaikan sekejap mata. Sebentar sekali. De tapojiwi kesimpulanna, tapalette'ni. Ya. Tabe taperjangka dalam Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Kadangkala orang itu di internet, di WA, lain kata, lain perbuatan. Contoh, komentar yang tidak bermanfaat. Meskipun mungkin ada manfaatnya, tapi menurut saya tidak bermanfaat. Contoh misalnya, kebetulan engka berita ko grup WA, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, telah berpulang ke rahmatullah Bapak A." Misalnya. Aga biasa nafau tauwe? Al-Fatihah. Al-Fatihah. Engka tona komentari, "Amin." Yawana amin. Padahal noki bawami Al-Fatihah, de nabacai. Betul? Betul? Narekko tau kibawami kuro makkeda Al-Fatihah, de tabaca, de gaga appalanna. Apa iya pengka appalanna narekko ribaca Al-Fatihah. Pole topi amin, aga topi iko amin, mubaca ga? Tabe, tabe. Saya ini mau memfasilitasi Bapak Ibu supaya dapat pahala ketika mendengar berita duka. Bacangi suratul Fatihah. Aja na yoki bawang. Engka toha makalelle ladde. Engkanna komentar ko Facebook e. Up, up, up. Aga jero bettuanna up, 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 up? Aga bettuanna ro up, up, up? Oh, sekomentarlah sesuatu yang bermanfaat. Akko meloki mega mita iyaro postingangnge, bukan up, up dikomentari, bagikan. Bagikan, bukan di up, up, up. Itulah namanya up kalau dibagikan. Ko yoki mi kuro up, up, makkomentari asenna ro. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, bermuhasabahlah. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hisablah dirimu sebelum engkau dihisab. Nasaba akko lino wedding mopa rirekeng-rekeng ale, masih bisa kita menghisab diri kita. Bettuanna aga, akku isadari makkeda cedde pakkasiangnge, engka mopa peluang. Pakanjaki ale, narekko sadarki mega dosa, engka mopa peluang untuk tobakengngi. Tapi narekko mateni, di mana kita dihisab, de na yullei. Sudah tidak bisa memperbaiki diri. Nasaba sudah tidak bisa melakukan amal. Inqata'a amaluhu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mapettuni sininna pakkasian. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian juga saya ingin sampaikan, iyaro ko tama ku masiji e, memang banyak malaikat, Bapak Ibu. Aga buttinna makkada mega malaikat, nasaba itu malaikat e mendatangkan ketenangan. Tanra tennanna iyaro malaikat ko tamaki masiji e, magi jero jamaah e ko maccaramaki engka to sanre-sanre matinro di. Iya. Mungkin karena memang suasana yang begitu ya. Iya. Apa samani akkeddangeng ero ko tama masiji e dua onroang. Nomoro siddi sanreseng, nomoro dua kipas angin. Iya. Tappa ero wae isappa. Ke pegaki makanja sanre, pegaki makanja tudang, nakennaki was angin. Padahal itu akko mega wae pusetta tetti, iangga maneng itu pallollo dosa. Jadi itu te dena tetti puse'na, degaga pallollo dosana dari sisi wae puse'na. Deto akkada aja takkipas-kipas, akkipas moki ko mabellaki, ya, pas. Cuma ada hikmahnya juga ketika kita berkeringat, itu menjadi penggugur dosa. Sini teman-teman lebih kengkere masiri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Muharram, Bapak Ibu, bahasa Arab. Bulan yang dimuliakan, termasuk salah satu bulan yang dimuliakan, minha arba'atun hurum. Jadi Al-Quran menyampaikan, engka tu eppa uleng ipakalebbi ku Allah Ta'ala. Aga iyaro? Nomoro siddi, Zulkaidah. Nomoro dua, Zulhijjah. Nomoro tellu, Muharram. Nomoro eppa, Rajab. Jadi siapa yang melakukan kebaikan di bulan ini, tojjamangngi deceng ri lalenna uleng napakalebbi Puang Allah Ta'ala, ipalebbi-lebbi appalanna. Kotopaha nigi-nigi jama adorakang ri lalenna iye ulengnge, maka juga dilipatgandakan dosanya. Salatullah salam. على حبيب الله. Jadi ero Muharrangnge bahasa Arab aja ipahang mabbahasa Ogi. Apa biasa to engka pabbahasa Ogi makkeda uleng harang. Gangkanna napahangi makkeda uleng macilaka. Iya, engka to pahangi makkeda uleng macilaka, padahal de. Iya uleng Muharram uleng asalamakeng. Siaga egana nabinna Puang Allah Ta'ala ipassalama ri lalenna uleng Muharrangnge. Nabi Adam alaihi salam ipessu pole suruga, macenne-cenne ku lebo'na tadena siruntu benena. Dena riaddampeng dosana, emini addampeng dosana uleng Muharram. Nabi Ibrahim alaihi salam yaddempereng tama ko apie, ipassalama'i uleng Muharram. Nabi Musa alaihi salam ipassalama'i pole ilellungi ko Nabi, ilellungi ko Fir'aun, diselamatkan. Kapankah itu? Di bulan Muharram. Engka to siddi nabinna Puang Allah Ta'ala, yasengnge Nabi Yunus alaihi salam, yemme'i ko bale. Siaga ittana monro ki lalenna buana bale. 40 essona, 40 wenninna Nabi Yunus alaihi salam, nekia de'na marigaga ripassalama'i ri 10-na Muharram. Aga memeng nabaca Nabi Yunus alaihi salam, iyanaritu, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal." Maka ulama kita mengajarkan, baja sangadia namasessa pappaneddingnge engka masalah ihadapi, lomoangngi nasaba sima'na, nasaba parellu doangenna Nabi Yunus alaihi salam. Bacalah tadi doa itu. Engka ana'ta de'na melo mengkalinga ada, mapetta kapa, silada maddupa. Sering-seringlah bacakan doanya Nabi Yunus alaihi salam, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Matinroi ana'ta. Matinroi ana'ta, isappuru-sappurui sare'na, ibacangi, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Lakketta passollereng. Ko matinroi, bacattoi. Iye, bacattoi iyero. Seppu-seppungi doccili ataunna, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Beneta pannennakeng, Pak. Iya. Baca to iyaro. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ini pada-pada je itu. Siruntu memangngi makkunrai pannennakeng, oroane fassollereng. Ini pada lella sai naseng oto tare. Asli teman-teman lebih ke masalah Ta'ala. Itu baru beberapa nabi Allah. Banyak sekali. Nabi Ayub. Iyaro Nabi Ayub, Bapak Ibu, makkappalai. Maka itta tahunan itu ipassalamai ilalenna bulan Muharram. Diselamatkan. Bahkan tanra aja kuasanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meskipun nabi ini, Nabi Nuh alaihi salam, wettunna nepu kappala'e, ye, mega to maccobi-cobi, makkare-are, makkeda, "Aga je Nabi Nuh ro makkebbu kappala ku coppo'na budue?" Melo nagai. Tapi Nabi Nuh alaihi salam itu karena perintahna Puang Allah Ta'ala jamai. Ijana tauwe ummana Nabi Nuh alaihi salam itu, de tona melo mengkalinga ada. Iyaro Nabi Nuh alaihi salam, Bapak Ibu, de napada wargana Belawa, Pak Camat. Ya, alhamdulillah, wargana Belawa rajin mana mengkalinga ceramah. I warga e ummana Nabi Nuh alaihi salam, tungke-tungke 10 taung maccarama Nabi Nuh, tasiddimi tau. Ye. 10 taung maccarama, tasiddimi tau maccui. Akko iyaro de nulle mole ro lalengnge. Upadanne Puang Allah Ta'ala, coka mancaji nabi. Bennengnge ro iya. Tapi Nabi Nuh alaihi salam sabar. Maddatu tau maccarama Nabi Nuh alaihi salam, lebbi mi bawa aru pulona maccue. Saba ta 10 mi, ta 10 to siddi mi to maccue. Gangkanna melo diuji nero, mau diazab pun, mau diazab umatnya Nabi Nuh alaihi salam. Makkebbuni ero kasi Nabi Nuh alaihi salam kappala. Iya. Makkedai ummana Nabi Nuh, aga je najama ero Nabi Nuh makkebbu kappala ku yase'na bulu'e. Gangkanna mega maccobi-cobi. Mega maccobi-cobi. Tanra maccobi-cobi ero ummana Nabi Nuh alaihi salam. Narekko melo i jambang, loi coppo'na bulu'e, loi koro anue. Kappala'na Nabi Nuh de'pa najaji. Koro moro jambang. Bayangkan tanra makkare arena iye ummana Nabi Nuh alaihi salam. Dan yang mengherankan lagi, engka siddi tomatoa. Seterukni, de nulle jokka. Nekia melo mofi ko anakna naseng, "Buleka menre koro kappala'na Nabi Nuh, meloka jambang." Ih, tomatoa ni, de nulle barigagai, yuleni. Mana kasi ero cita-citana melo jambang ko kappala'na Nabi Nuh. Gangkanna purai jambang, melo'ni ro yakka, tappa solle anakna. Buangngi. Takko teppai ko taiye. Iya. Iya. Teppai ko taiye, de nasedding alena tetto manoko-noko. Napi sadar, paja lasana. Paja lasana. Lesuni nonnoni ko yawa. Nonno ko yawa pakkampung. Hi, galakmu nonno e. Na yule ko menre yase. Agu mabburang. Naseng mega ko riaseng budue. Nah, betul. Mega ko riaseng budue. Artinya apa? Mega te ko riaseng budue. Na pada pakkampung mana ala, ala no apa pura ko riase. Elo ullena Puang Allah Ta'ala, de nasiladde Nabi Nuh paccingi ro kappala'e, iro sipakkampongnge pura jama menre mana sipaccing. Semeloki menre mala pabbura. Artinya apa, Bapak Ibu? Narekko Puang Allah Ta'ala akkattata, tujuan kita Allah, Puang Allah Ta'ala mewaiki. Aja na tahera. Jangan ragu. Sininna aga-agae narekko Puang Allah Ta'ala yakkattai, natulungngi. Jama-jamangnge taseng matana, narekko Puang Allah Ta'ala takkattai, patterui. Ah, inilah pentingnya di tahun baru Hijriah ini, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Cara berpikir kita perlu diperbaiki. Carata mappikkiri perlu dipakanjaki. Pertama, cara berpikir yang perlu diperbaiki. Makkeda, iro riasengnge asugireng tania ki waramparang. Pertama itu. Kega pale monro acawekengnge ku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magi? Sininna yappunnangnge isale maneng tu. Semua yang kita miliki akan ditinggalkan. Waramparangnge, ko tania idi salai, alena salaiki. Jabatatta, engka masana, kepala desa ada masanya, lurah ada masanya, bahkan presiden ada masanya. Maksimal dua periode. Tapi acawekengnge Puang Allah Ta'ala iye. Maka paradigma berpikir ini perlu kita luruskan, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Iyatu tauwe kadangkala begini. Batena jalangkang yasengnge kehidupan salai. Magi? Magi wakkeda salai? Nasabai pemikiranna. Nasengngi ro yasengnge asugireng ko mega waramparang. Makkeda anre gurutta Gus Baha, justru yang disebut kaya itu semakin sedikit kebutuhannya. Saya ulangi lagi, semakin sedikit kebutuhannya, itulah orang yang kaya. Narekko engka tau pede mega kebutuhanna, pede mapeddimi tu. Engka siddi agaganna melo paggennai dua. Engka dua melo paggennai tellu. Samanna pede, pede nalolong pede, degaga. De nulle pasukkui pappeneddinna. De nulle pasukkui pappeneddinna. Kenapa? Karena dia berkaca yarega melihat pada soal materi saja. Ya. Jadi, Bapak Ibu, narekko baja sangadie, to mappikkiri na makkeda, "Alhamdulillah, de makurang ma anukku, parelluku," berarti sogini tu, sogini. Engka HP ta siddi, melo ki paggennai dua. Ai, kasi-asi ki tu. Engka siddi motoro ta melo ki paggennai dua, kasi-asi ki tu. Tapi engka siddi, alhamdulillah, syukur ipake manyameng. Engka HP ta, ina ripake mapfoto-foto, ina ripake ma Facebook, ma Instagram. Manyameng kini nawaki. Sogini. Tapi pede meloki tambai, pede meloki tambai agagai, justru itulah orang yang hakikatnya miskin. Kemudian yang kedua, yang perlu kita benahi, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, di bulan Muharram ini adalah selalulah mengingat kematian. Nasaba itu kaminang macca naseng Nabitta, "Aktsarukum lil mauti zikra." Orang yang paling banyak mengingat kematian, dialah orang yang paling cerdas. Saba itu tauwe, narekko takkalupa ri amatengengnge, samanna elena bawa jago. Sijago-jagona tauwe, melo elo tega, tette'i mate. Niga paling jago ko linoe, tajeng lo di Bapak Ibu, degaga. Degaga tu mannennung ri bo'na tanae, sijago-jagona tauwe. Semua nanti akan mati. Calon kepala desa bisa tidak jadi. Calon bupati bisa tidak jadi. Calon presiden bisa tidak jadi. Tapi calon mayat mesti jadi. Mesti jadi. Jamaah dirahmati Allah. Kemudian yang ketiga, yang perlu kita benahi adalah menghidupkan bulan Muharram. Itu bulan Muharram, mappammula 1 lettu 10, Bapak Ibu. Itu makanjala. Apalagi kalau kita isi dengan puasa. Weddikki baja mappuasa. Ko de tulle baja mappuasa, appuasangngi aserana sibawa 10 Muharram. Akko de tulle asera 10, minimal 10 Muharram. Nasaba tu mappuasae ri 10 Muharram, ayyukaffira sanata allati qablahu. Yaddampengeng dosana sitaung mapura lao. Diampuni dosanya satu tahun yang lalu. Nekia dosa iya engkae naddampengeng Puang Allah Ta'ala, iyanaritu dosa-dosa biccutta nennia dosa lao ri alena. Engka dosa, de' nalollo iye puasa Muharrangnge, agero dosata lao ri padatta rupa tau, termasuk idi narekko engka bombeta. Eto gaga si bombe-bombe keto? Eto gaga. Maka je tuata makkunrai sesa jilbab lagi biasa nappangewangi. Pada-pada niro pa majelis taklim, tapi nappangewangi. Mo biasa ni jilbab. Nasaba magi, biasa toje engka to melo tender ri. Puasa lainna makkasoroang. Iya. Ketu tu, tuli melo mani makkasoroang anggotana. Iya, lainna takkasoroang. Ko meloki mabbisnis, abbisniski manue, mega sarona. Ko jilbab ta bisnis ke siaga sarona. Jadi, yang pertama adalah puasa. Yang kedua adalah memberi makan, khususnya orang yang berpuasa. Ko engka mappuasa, mappuasa Asyurai, 10 Muharram sikanja-kanja. Ha? Idi mabbere manu, malengi buka puasa nasaba apalana tu pada-pada ilolongi itu. Tanpa mengurangi pahalanya orang yang berpuasa. Iyaro tomatoatta, iseko kampotta eko 10 Muharram biasana mappecai. Mappeca to gakko? Mappeca, mappeca maddupa-dupang, peca suro senna. Padahal iyaro Bapak Ibu tabe taperjangka dampeng, dena mesti toi mappeca narekko 10 Muharram, dena merigaga tauwe maggere sapi. De marigaga maggere sapi. De na marigaga narekko 10-na Muharram, tennia peca tebbua, konro. Di konro. Apa ya Bapak lebih poji manre konro dibandingkan peca? Terus terang ya, Bu, ya. Terus terang ya. Deseng idi ro. Lebih tapoji ga daging daripada peca e? Aku ya lebih poji cotoe dibandingkan peca. Jadi, ko meloki mappabuka, de na mesti peca. Iya. Makanja narekko iya aga-aga napuji tauwe, supaya mega to nanre. Biasa to je tu peca elena tona malawi, elena tona degaga rasana. Ah. Pekko carana melo mega nanre tauwe, sisinru mi nanre tauwe purani. Mapparinajaki. Jadi tidak apa-apa. Kemudian ketiga adalah memperbanyak sedekah. Iya, pamei pasidekkata. Bahkan dalam riwayat sampaikan, sikanja-kanjana ro, Pak, oroane narekko 10 Muharram, niga kaminang makanja nasidekkai? Benena. Iya. Parellu tarakangi ibu e, tapadangi lakketta. Makkeda paccaramae, sikanja-kanjana yere dui maega ri 10 Muharram, iyanaritu bene. Memang. Jadi, matu ta-download ni matu ye, anuna channelna, JML. Iya. Taputarake lakketta. Makkeda, sikanja-kanjana narekko meloki mabbere, meloki massidekka, iyaro uroane ko benena. Ini betul itu. Siapa yang laki-laki bersedekah di 10 Muharram kepada istrinya, biasanna narekko tassiddimi juta nalengi benena, napaggenneki 2 juta, napaggenneki 3 juta, maka Allah akan mudahkan rezekinya selama 1 tahun itu. Itu laki. Malomo. Yang kedua, narekko nasidekkai benena, maka itu pahalanya selama 1 tahun. Luar biasa. Apa idi biasa, ko 10 Muharram wita ro, pasage matu ko Suahai. Pasage ko kampong ta Suaha. Ye. Pasasioi. Saya yakin dan percaya matu. Laku ladde passeroe. Laku pattapie, laku passaringe, 10-na Muharram. Esso Aha matu natuju. Tanggal 6. Ye. Laku ladde. Padahal, dena mesti ero. Engka to tau reppa-reppa di serona de pernah lipassero. Masola ni passarinna de pernah lipassaring. Natanya 10 Muharram. Kan iya sennu-sennungeng. Sennu-sennungenna Muharrangnge. Magi tomatoatta malliwi pattapi sennu-sennungenna. Makkeda iyaro pattapie, narekko natapi berre'e, napassarangngi tu bennina, tananna, sibawa makanja'e. Mammagi-magi lalenna uleng Muharrangnge, iyaro yulle to pitte-pitte gau-gautta majae, yabbeangngi. Gau-gautta makanja itaroi, iyaro pattapie. Makkotopa passaringnge, nasarring aga-aga majae, ini ripake, passeroe, iseroe nu makanja tama. Itu semua ada maknanya, sennu-sennungeng mi. Termasuk ya engka tello, engka bura, sennu-sennungeng maneng. Tidak ada satu yang diajarkan oleh ulama kita sennu-sennungeng. Ri seddinna Muharram, agero minum susu putih. Ini diajarkan oleh anre gurutta Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Agero minum susu murni putih. Tania kental manis. Bukan kental manis. Apa ro kental manis? Saya tania susu. Iya. Beli yang full cream. Makkedai anre gurutta, narekko melo dirinung, ibacanni bismillah, inappa salawa wekka tellu, mammagi-magi matu, mapute toi ampe kedota, mapute padaki susu itu sennu-sennu. Iro napagguru anre gurutta. Kesempatan, akko meloki mappuasa baja, makanja tapake manre subuh. Iya. Bukan besok di maghrib. Akko mangaribi, labani mangaribi, makkeda anre gurutta, labani. Paling bagus sebenarnya tadi, wattunna battawe, minumki. Ko tengngerangi tau pema, insya Allah, minumki susu putih. Itu ero sennu-sennu. Salatullah ala Taha. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, yang terakhir. Iyaro lalenna sitaungnge, 12 uleng, 300 essona lebbi. Lalenna siminggu pitung esso. Akko iye melo tapala nulle mega mopa. Setidaknya engka tellu wettu parellu tajeppui. Aga iyaro? Nomoro siddi iyae essoe. Nomoro dua iwenni. Nomoro tellu baja. Pakkaseki pemeng essoe, wenni nennia baja. Wenni labe'ni, iye essoe esso atuongetta mopa, baja esso de'na mannessa. Magi de'na mannessa baja? Nasaba de'gaga jamingngi tuo mopi baja. Narimakkuannaro makkeda to panritata, bermuhasabah saya kembali lagi, tapahangi essoe, rekeng-rekeng aleta wenni. Magero wenni. Ko madoddo-doddo pakkasiang wenni, tambai essoe. Kemudian, iya essoe iniakengngi lebbi makanja baja. Nasaba iya tau, narekko engka tau pakkasianna pada mui esso sibawa wenni, makkeda to panritata, rogi tu. Ko padai pakkasianna iya esso sibawa wenni. Lebbi-lebbi pi narekko kurangi, lebbi rogi pi. Saro tauwe narekko baja lebbi makanjai pakkasianna dibandingkan iya esso. Maka mari sama-sama kita niatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanja kede. Siddi paddoangeng Bapak Ibu, tabaca matteru-teru pakkoling-koling agero. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ta'atik. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ta'atik. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ta'atik. Nasaba ero ati niga pakedoi, Puang Allah Ta'ala pakedoi. Maka kita doa minta kepada Allah, melo doaki Puang Allah Ta'ala, ya, Pak. Tapattetteng kasi atikku untuk taat nennia jama papparentata. Kalau Allah sudah membimbing kita, maka semua perkara jadi selesai. Saya kira itu yang bisa kami sampaikan, Bapak Ibu, sini teman-teman lebih kiri masyarakat. Mohon maaf atas segala kekeliruan dan kekhilafan. Mungkin saya tutup dengan satu pantun. Ya. Kalau ada jarum yang patah. Saya ulangi lagi. Kalau ada jarum yang patah, tolong jangan simpan di dalam lemari besi. Kalau saya ada salah kata, tolong jangan lapor Pak Polisi. Wabillahi taufiq wassa'adah, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.